Motor ojek pangkalan yang sehari-hari dipake untuk nyari rezeki, lenget digawak lari oleh penumpangnyo dewek. Pelaku bemodus minjem motor korban untuk jemput cucungnyo. Ngeraso motornyo dilarike, korban ngelapor ke polisi. Dengan muko sedih, Parman, tukang ojek pangkalan di Pasar 16 Ilir Palembang, ngelaporke penumpangnyo ke SPKT Polrestabes Palembang. Karno motornyo yang dipake untuk nyari rezeki dilarike oleh penumpangnyo dewek. Pas itu korban lagi mangkal, kemudian datanglah penumpang yang minta diantarke ke rumah anaknyo di kawasan Sekojo. Sesudem sampai di lokasi, pelaku meminjam motor korban dengan alasan nak jemput anaknyo. Karno idak ngeraso curiga, korban minjamke motornyo pado pelaku. Namun ditunggu sampai malam hari, pelaku idak balik lagi. Dio minta antar ke Sekojo, tempat anak dio je. Ruponyo pas itu, sampai sano dio manggil, ruponyo bukan rumah anaknyo tu. Dio nyuruh aku nyumput. Nyumput anak dio di warung depan. Pas nyumput warung depan, yo aku pak dak katek. Nah, anak aku nelepon samo cucung aku, nak aku nian nyumputnyo. Sudah aku nyumput itu, dio minjem motor. Sudah minjem motor, sudah setengah jam, dak katek lagi. Mak ini laporan korban sudem diterimo petugas SPKT Polrestabes Palembang. Selanjutnyo bakal ditindaklanjuti oleh anggota Satreskrim. Mulyadi, PAL TV.